Baengh orn nyei mienh muoz doic, Iu-Mienh Fun Channel aengx zorqv yieqv taeqv zungv mienh muoz doic dauh dauh baengh orn yiem longx nyei fai? A'hneiv haic laengz zingh haic Tin-Hungh ih ndorm aengx bun mbuo lomh nzoih duqv cuotv daaih juangc jienv duqv kuv ziangh hoc yiem naaiv hoqc Ging-Sou. Ih hnoi mbuo hoqc taux Gong-Zoh 16 zaang, mienh muoz doic aac. Tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn bun mbuo oc. Singx Lingh zoux mbuo cing-nzengc fin-saeng haic. Dorh jienv mbuo doqc sou, hoqc sou hoqc nzaangc. Hoqc sou hoqc nzaangc naaiv mbuo se caux Tin-Hungh gorngv waac, caux Tin-Hungh jiu tong. Ging-Sou naaiv se Tin-Hungh nyei waac oc, mienh muoz doic. Laengz zingh haic Tin-Hungh, laengz zingh mienh muoz doic meih mbuo maaih noic diev lomh nzoih cuotv daaih caux yie juangc jienv hoqc sou hoqc nzaangc yiem naaiv. Tov Tin-Hungh ceix baengh orn bun mbuo yietc zungv oc, bun mbuo maaih noic diev se wuonv Tin-Hungh nza'hmien, bun mbuo dingc hnyouv yiem Tin-Hungh nza'hmien, mienh muoz doic aac. Maiv dungx la'kuqv, tov meih mbuo zatv share, zatv like, zatv subscribe, zatv share camv deix hnangv yie gorngv wuov, share cuotv mingh bun dongh maiv zeiz caux yie zoux guanh fai caux meih mbuo zoux guanh zoux doic wuov deix wuov yaac bun ninh mbuo haih duqv maaih buonc duqv caux mbuo juangc jienv hoqc Ging-Sou. Maaih deix maiv kungx mingh wuov naaiv zoux gong, mingh liangx mingh ndeic, yaac bun ninh mbuo koi duqv nqoi ninh mbuo điện thoại, koi duqv nqoi ninh mbuo โทรศัพท์, koi duqv nqoi ninh mbuo phone, bun ninh mbuo duqv haiz Ziouv nyei waac. Bun haaix dauh haiz liuz naaiv deix waac, Ziouv nyei waac, joux joux waac orn duqv ninh mbuo hnyouv, haih tengx ninh mbuo zorqv cuotv you-nzauh, tengx ninh mbuo zorqv cuotv naanc zingh. Tov Tin-Hungh ceix baengh orn bun yietc zungv mienh muoz doic. Ginv longc zuqc deix oc. Doqc sou naaiv nziex maaih doqc pioux doqc dorngc gorngv waac maiv junv laaix. Ginv longc zuqc deix tov Tin-Hungh guangc nyei zuiz. Hnangv yie gorngv wuov maiv zeiz gorngv haih cuotv daaih njaaux mienh muoz doic se maiv zeiz. Yie oix zuqc hoqc oix zuqc hiuv Ging-Sou nyei. Yie laengz zingh Tin-Hungh, mienh muoz doic mbuo maaih noic diev lomh nzoih caux yie juangc jienv hoqc sou yiem naaiv oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Mienh muoz doic, jiex naaiv daaih mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc bieqc naaiv Gong-Zoh 16 zaang oc. Mangc gaax Ging-Sou waac ninh haaix nor maaih haaix nyungc njaaux mbuo oc, bun mbuo haih bieqc hnyouv oc. Gong-Zoh sou 16 zaang domh nzaangc gorngv, Ti^mo^tai gan Baulo caux Silaa mingh. Laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh guangc zuiz, tov Tin-Hungh dorh jauv bun mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc sou hoqc nzaangc nyei mienh yiem naaiv, bun mbuo hoqc nyei hnamv nyei gorngv nyei nyungc-nyungc se yiem Ziouv daaih, bun mbuo haih zoux tov Ziouv nyei hnyouv. Singx Lingh zoux mbuo nyei cing-nzengc fin-saeng aac, koi nqoi mbuo hnyouv gaengh, koi nqoi mbuo m'zing, koi nqoi mbuo nzuih, koi nqoi mbuo normh, bun mbuo mangc duqv buatc, muangx duqv haiz, gorngv duqv zuqc, yaac haih bieqc hnyouv. Ziouv nyei Ging-Sou aac, naaiv se yiem Singx Lingh daaih. Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh mienh muoz doic maaih noic diev lomh nzoih caux yie juangc jienv hoqc sou hoqc nzaangc yiem naaiv, bun mbuo juangc jienv hoqc, juangc jienv bieqc hnyouv, juangc jienv zipv Ziouv nyei cong-mengh, juangc jienv zipv Ziouv nyei wuonh zaang. Mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc liuz naaiv buonv sou, bun mbuo nyei lingh wuonh maaih qaqv henv jienv faaux. Laengz zingh Tin-Hungh. Gong-Zoh 16 zaang da'yietv yiemc. Baulo aengx mingh Nde^mbi Zingh caux Li^saa^ndaa Mungv. Li^saa^ndaa Mungv maaih dauh sai-gorx mbuox heuc Ti^mo^tai. Ninh nyei maa se Yiutai Mienh yaac sienx Yesu nyei, mv baac ninh nyei die benx Janx-Gikc. Gong-Zoh 16 zaang da'nyeic yiemc. Li^saa^ndaa caux I^ko^ni^yum nyei gorx-youz yaac ceng Ti^mo^tai. Gong-Zoh 16 zaang da'faam yiemc. Baulo oix dorh Ti^mo^tai gan ninh mingh ziouc tengx ninh jiex gaatv nyei leiz, weic zuqc wuov norm deic-bung nyei zuangx Yiutai Mienh hiuv duqv Ti^mo^tai nyei die zoux Janx-Gikc. Gong-Zoh 16 zaang da'feix yiemc. Baulo mbuo zueih mungv youh jienv mingh. Mingh taux haaix yaac zorqv gong-zoh caux mienh gox yiem Ye^lu^saa^lem Zingh dingc daaih nyei leiz jiu bun mienh ei jienv zoux. Gong-Zoh 16 zaang da'hmz yiemc. Weic naaiv zuangx jiu-baang ziouc gauh sienx duqv henv. Hnoi-hnoi maaih mienh tim bieqc camv jienv faaux. Domh nzaangc Tin-Hungh heuc Baulo mbuo mingh Maa^si^ndo^nie Deic-Bung. Naaiv se domh nzaangc Gong-Zoh 16 zaang 6 yiemc. Singx Lingh maiv bun Baulo yiem Esie Saengv zunh doz. Ninh mbuo ziouc jiex Faa^li^gie caux Gaa^li^li Deic-Bung. Gong-Zoh 16 zaang 7 yiemc. Taux Mi^sie Deic-Bung nyei gapv-jaaix ga'hlen ninh mbuo oix bieqc Mbi^ti^nie, mv baac Yesu nyei Singx Lingh maiv bun ninh mbuo bieqc. Gong-Zoh 16 zaang 8 yiemc. Ninh mbuo ziouc jiex Mi^sie Deic-Bung mingh taux Ndo^akc. Gong-Zoh 16 zaang 9 yiemc. Mingh taux wuov muonz, Baulo buatc hinc yaangh nyei sic. Ninh buatc dauh Maa^si^ndo^nie Mienh souv jienv qaqv tov, Tov jiex taux naaiv Maa^si^ndo^nie Deic-Bung tengx yie mbuo maah! Gong-Zoh 16 zaang 10 yiemc. Baulo buatc liuz hinc yaangh nyei sic, ninh mbuo ziouc liemh zeih liuc leiz mingh Maa^si^ndo^nie weic zuqc yie mbuo funx dingc Tin-Hungh za'gengh heuc yie mbuo mingh zunh kuv fienx bun wuov deix mienh muangx. Domh nzaangc Li^ndie goiv hnyouv sienx Yesu. Naaiv domh nzaangc Gong-Zoh 16 zaang 11 yiemc. Yie mbuo ziouc yiem Ndo^akc bieqc nzangv, baeng zaqc mingh taux Saa^mon^tatv Koiv-Nzou. Da'nyeic hnoi mingh taux Ne^aa^mbu^li Mungv. Gong-Zoh 16 zaang 12 yiemc. Yiem naaic yie mbuo cuotv nzangv yangh jauv mingh Fi^lipv^poi Zingh. Fi^lipv^poi se Maa^si^ndo^nie Deic-Bung nyei yietc norm domh zingh, se Lomaa Guoqv liepc daaih nyei zingh. Yie mbuo ziouc yiem ziex hnoi wuov. Gong-Zoh 16 zaang 13 yiemc. Taux Dingh Gong Hnoi yie mbuo cuotv ga'nyiec ziqc zingh mingh wuov ndaaih hlen. Hnamv daaih maaih norm dorngx gapv zunv daux gaux. Yie mbuo lorz buatc ziouc zueiz njiec caux gapv zunv daaih wuov deix m'sieqv dorn gorngv waac. Gong-Zoh 16 zaang 14 yiemc. Maaih dauh Ti^yaa^ti^laa Zingh nyei m'sieqv dorn, mbuox heuc Li^ndie. Ninh nyei gong se maaic setv luoqc nyei ndie-zuqv. Li^ndie se zaangc Tin-Hungh nyei mienh. Ziouv yaac bun ninh nyei hnyouv nqoi hnamv duqv tong Baulo gorngv nyei waac. Gong-Zoh 16 zaang 15 yiemc. Ninh caux ninh nyei biauv zong hmuangv doic yietc zungv ziouc jiex wuom nyei leiz. Nqa'haav ninh heuc yie mbuo mingh hitv ninh nyei biauv. Ninh gorngv, Se gorngv meih mbuo funx yie za'gengh sienx Ziouv nor, tov meih mbuo daaih hitv yie nyei biauv oc. Ninh qaqv liouh yie mbuo. Yie mbuo hnamv maiv jiex eix ziouc mingh hitv ninh nyei biauv. Domh nzangc, Baulo caux Silaa zuqc wuonx loh naaiv domh nzangc. Gong-Zoh 16 zaang 16 yiemc. Maaih hnoi yie mbuo mingh mienh gapv zunv daux gaux nyei dorngx. Mingh gau, maaih dauh nouh beiz daaih buangh zuqc yie mbuo. Naaiv dauh nouh beiz maaih mienv yiem ninh nyei sin, bun ninh haih gorngv zinh hoz nyei sic ziouc tengx mienh mangc maengc, bun ninh nyei ziouv duqv nyaanh camv. Gong-Zoh 16 zaang 17 yiemc. Naaiv dauh nouh beiz gan jienv Baulo caux yie mbuo mingh heuc jienv gorngv, Naaiv deix mienh se yiem hlang jiex nyei Tin-Hungh nyei bou. Ninh mbuo zunh duqv njoux nyei jauv bun meih mbuo muangx. Gong-Zoh 16 zaang 18 yiemc. Ninh hnangv naaiv nor zoux camv-hnoi aqv. Zoux gau, Baulo haiz hnyouv maiv longx yietc deix ziouc huin nzuonx gorngv mbuox wuov dauh mienv, Yie dengv Yesu Giduc nyei mbuox hatc meih yiem naaiv dauh mienh nyei sin cuotv mingh maah! Mienv ziouc liemh zeih cuotv mi'aqv. Gong-Zoh 16 zaang 19 yiemc. Naaiv dauh nouh beiz nyei ziouv zieqv duqv ninh mbuo duqv nyaanh nyei jauv maiv lamh hnamv aqv. Ninh mbuo ziouc nyau jienv Baulo caux Silaa tor cuotv domh zuangx zaamc, zoux hlo wuov deix nyei nza'hmien. Gong-Zoh 16 zaang 20 yiemc. Yiem Lomaa jien nyei nza'hmien ninh mbuo gox gorngv, Naaiv deix mienh se Yiutai Mienh. Ninh mbuo zoux bun yie mbuo nyei zingh lunc nzengc. Gong-Zoh 16 zaang 21 yiemc. Ninh mbuo njaaux nyei leiz se dorngc yie mbuo Lomaa Mienh nyei leiz. Yie mbuo maiv haih longc, maiv haih gan ninh mbuo nyei leiz. Gong-Zoh 16 zaang 22 yiemc. Zuangx mienh tengx jienv zoux doqc bun Baulo caux Silaa. Wuov deix jien ziouc heuc baeng ciev Baulo mbuo nyei lui-houx guangc longc biaav mborqv ninh mbuo. Gong-Zoh 16 zaang 23 yiemc. Baeng ziouc mborqv duqv ninh mbuo siang haic. Nqa'haav aengx dorh ninh mbuo mingh wuonx jienv loh, yaac mbuox gunv loh nyei jien longx-longx zuov jienv ninh mbuo. Gong-Zoh 16 zaang 24 yiemc. Gunv loh jien duqv domh jien nyei waac ziouc zorqv Baulo mbuo wuonx jienv gu'nyuoz wuov qongx loh, aengx zorqv ndiangx-gaaz jienv ninh mbuo nyei zaux. Gong-Zoh 16 zaang 25 yiemc. Ndaamv muonz nyei ziangh hoc Baulo caux Silaa daux gaux yaac baaux nzung ceng Tin-Hungh. Yiem loh nyei zuiz-mienh yietc zungv yaac muangx ninh mbuo. Gong-Zoh 16 zaang 26 yiemc. Liemh zeih ndau dongz duqv seix haic, ndanc taux loh nyei gorn-ndoqv. Dauh dauh loz-gaengh nqoi nzengc, zuangx zuiz-mienh nyei limc yaac ndutv nzengc mi'aqv. Gong-Zoh 16 zaang 27 yiemc. Gunv loz-jien nyie daaih buatc loz-gaengh nqoi nzengc, laaic duqv zuiz-mienh biaux nzengc aqv mv bei. Ninh ziouc baeng cuotv ninh nyei nzuqc ndaauv oix daix ninh ganh aqv. Gong-Zoh 16 zaang 28 yiemc. Mv baac Baulo huon norm kaatv, Hueiv, maiv dungx hoic meih ganh. Yie mbuo yietc zungv yiem naaiv nyei. Gong-Zoh 16 zaang 29 yiemc. Gunv loz-jien heuc mienh lorz dang daaih ziux jienv tiux bieqc Baulo mbuo wuov, mbaapv njiec Baulo caux Silaa nyei zaux-hlen, sin zinx nyaanh nyaanh nyei. Gong-Zoh 16 zaang 30 yiemc. Ninh dorh Baulo mbuo cuotv daaih naaic gaax ninh mbuo, Domh gorx aah! Yie oix zuqc hnangv haaix nor zoux cingx haih duqv njoux? Gong-Zoh 16 zaang 31 yiemc. Baulo mbuo dau, Oix zuqc sienx kaux Ziouv Yesu, meih caux meih nyei yietc biauv mienh ziouc duqv njoux. Gong-Zoh 16 zaang 32 yiemc. Baulo mbuo ziouc gorngv Ziouv nyei doz bun ninh caux ninh nyei yietc biauv mienh muangx. Gong-Zoh 16 zaang 33 yiemc. Dongh naaic muonz wuov norm ziangh hoc gunv loz-jien dorh Baulo mbuo mingh nzaaux nzengc zuqc mborqv mun nyei dorngx. Nzaaux liuz, gunv loz-jien caux yietc biauv mienh liemh zeih jiex wuom nyei leiz aqv. Gong-Zoh 16 zaang 34 yiemc. Jiex liuz leiz, gunv loz-jien aengx dorh Baulo caux Silaa bieqc ninh nyei biauv mbenc hnaangx bun ninh mbuo nyanc. Gunv loz-jien caux ninh nyei hmuangv doic za'gengh njien-youh haic, weic zuqc ninh mbuo ih zanc sienx Tin-Hungh mi'aqv. Gong-Zoh 16 zaang 35 yiemc. Lungh njang, Lomaa domh jien paaiv sin-hlen baeng mingh gunv loz-jien wuov mbuox ninh, Bungx wuov deix i laanh mienh aqv. Gong-Zoh 16 zaang 36 yiemc. Gunv loz-jien ziouc mbuox Baulo, Domh jien heuc yie bungx meih caux Silaa cuotv loh. Meih mbuo ih zanc gunv baengh orn nyei mingh aqv. Gong-Zoh 16 zaang 37 yiemc. Mv baac Baulo gorngv mbuox wuov deix sin-hlen baeng, Yie mbuo yaac Lomaa nyei baeqc fingx. Ninh mbuo zungv maiv dingc yie mbuo nyei zuiz ndaangc. La'guaih dorng zuangx mborqv yie mbuo, corc aengx dorh yie mbuo mingh wuonx jienv loh. Ih zanc ninh mbuo oix bingx jienv bungx yie mbuo. Hnangv naaic se maiv horpc. Wuov deix domh jien ganh oix zuqc daaih bungx yie mbuo cuotv. Gong-Zoh 16 zaang 38 yiemc. Baeng ziouc ziangh naaiv deix waac mingh gorngv mbuox domh jien muangx. Domh jien hiuv duqv Baulo caux Silaa se Lomaa Mienh, ninh mbuo ziouc gamh nziex haic. Gong-Zoh 16 zaang 39 yiemc. Domh jien ziouc mingh tov zuiz Baulo mbuo, aengx fungx ninh mbuo cuotv loh yaac tov ninh mbuo cuotv zingh aqv. Gong-Zoh 16 zaang 40 yiemc. Baulo caux Silaa cuotv loh daaih mingh Li^ndie nyei biauv. Yiem wuov ninh mbuo buangh gorx-youz gorngv waac nunc liuz, ninh mbuo nyei hnyouv ziouc mingh mi'aqv. Laengz zingh Tin-Hungh. Gong-Zoh Sou 16 zaang mbuo doqc nzengc njiec mbuo naaiv. Laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh guangc zuiz, tov Tin-Hungh dorh jauv bun mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc sou hoqc nzaangc nyei mienh yiem naaiv, bun mbuo juangc jienv hoqc, juangc jienv bieqc hnyouv, juangc jienv zipv Ziouv nyei cong-mengh, juangc jienv zipv Ziouv nyei wuonh zaang, bun mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc liuz naaiv buonv sou, bun mbuo nyei lingh wuonh maaih qaqv henv jienv faaux. Laengz zingh Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic lomh nzoih juangc jienv hoqc sou nyei mienh yiem naaiv oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh mienh muoz-doic aac. Gong-Zoh Sou 16 zaang mbuo se doqc nzengc njiec mbuo naaiv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn bun mbuo yietc zungv juangc jienv hoqc sou hoqc nzaangc nyei mienh yiem naaiv, bun mbuo hoqc taux haaix, bieqc hnyouv taux haaix, Singx Lingh zoux mbuo nyei cing-nzengc fin-saeng daaih jienv mbuo hoqc. Hoqc liuz bun mbuo haih bieqc hnyouv Ziouv nyei waac, mbuo caux Ziouv gorngv liuz waac, bun Ziouv nyei waac zaangh buangv mouz dauh mienh hnyouv, ziangh jienv mouz dauh mienh hnyouv, bun mbuo maaih noic diev se wuonv Tin-Hungh nyei nza'hmien, dingc hnyouv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, mienh muoz-doic aac. Gong-Zoh Sou 16 zaang mbuo se doqc nzengc njiec mbuo naaiv. Yie aengx buangh meih mbuo yiem da'nyeic kang, buangh meih mbuo yiem Gong-Zoh Sou 17 zaang oc, mienh muoz-doic. Tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn bun mbuo yietc zungv juangc jienv hoqc sou hoqc nzaangc nyei mienh yiem naaiv oc. Singx Lingh buangv mouz dauh mienh hnyouv. Tov Tin-Hungh ceix baengh orn bun mbuo. Mienh muoz-doic, mv dungx la'kuqv zatv share oc. Zatv like, zatv share, zatv subscribe oc. Hnangv yie gorngv wuov share cuotv mingh bun maaih deix ninh mbuo mv kungx mingh zoux gong mv baac bun ninh mbuo haih bungx cuotv, haih koi duqv nqoi daaih, bun ninh mbuo maaih buonc caux mbuo juangc jienv hoqc Ging-Sou yiem naaiv oc, mienh muoz-doic aac. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv lomh nzoih juangc jienv hoqc sou hoqc nzaangc mienh yiem naaiv, bun mbuo dauh dauh sin zaangc wangc siangx, bun mbuo aengx gapv jienv hnyouv da'nyeic nzunc oc, mbuo aengx cuotv daaih juangc jienv hoqc Gong-Zoh Sou 17 zaang oc, mienh muoz-doic. Baengh orn nyei, laengz zingh haic Tin-Hungh aengx bun mbuo duqv juangc jienv hoqc sou naaiv ginv longc zuqc tengx mienh muoz-doic haaix joux doqc dorngc doqc peux, gorngv waac maiv junh haaix, haih doqc nzaangc doqc maiv zuqc fai oc, tov Tin-Hungh guangc zuiz, tov mienh muoz-doic guangc zuiz oc, mienh muoz-doic. Tov Tin-Hungh ceix baengh orn bun mbuo yietc zungv, Tin-Hungh caux meih mbuo yietc zungv dongh yiem oc, mienh muoz-doic. Baengh orn nyei yietc zungv.